Чӑвашра виҫӗ ҫулхи тата аслӑрах ачасене пурне те садиксенче вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Апла пулсан пирӗн шӑпӑрлансен пултарулӑхне аталантарма та условисем пур. Кун пирки ачасен интересӗсене тӗпе хурса наци стратегине пурнӑҫламалли республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи Координаци канашӗн ларӑвӗнче каларӗҫ. Пур ача та талантлӑ. Вӗсене аталанмашкӑн майсем кӑна туса памалла. Ҫак ӗҫе вара ача садӗнчен тытӑнмалла. Ҫӗнӗ саккунсемпе килӗшӳллӗн вара кӑҫалтан кашни шӑпӑрлан пуҫне ҫулталӑкра хыснаран 40 пин тенкӗ ытла уйӑраҫҫӗ, палӑртрӗ вӗрентӳ министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Светлана Петрова. Ача пахчисенче паянхи пурнӑҫа тивӗҫтерекен условисем туса панӑ. Ҫӗнӗ технологисем, ҫӗнӗ оборудовани ан ӳркен кӑна. Пулас наукӑпа искусство ӗҫченӗсене ӳстерес енӗпе шкулсем те тӑрӑшсах ӗҫлеҫҫӗ. Ӳсӗмсем те ҫук мар. Ахальтен-им Чӑваш Енри 12 шкул ҫӗршыври 500 шкулпа пӗрле чи лайӑххисен йышне кӗнӗ. Искусство, спорт, профильлӗ шкулсем те тӳпе хываҫҫӗ. Паянхи канашлура ашшӗ-амӑш хӳттисӗр ӳсекен ачасем пирки те манмарӗҫ. Ачасен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Вячеслав Рафинов вӗсене ҫемьесене парса тивӗҫлӗ воспитани парас юхӑм вӑй илни пирки асӑнчӗ. Ку лайӑх палӑрӑм, палӑртрӗҫ ларура. Игорь Поручиков, Сергей Рябчиков, Республика.